Ia, oedd bach yn embarrassing, dweud gwir, oedd just ta 10 munud, fath o cyn dechrau'r yr talwrn, oedd oedden nhw'n hwyr, oedd, wedyn nath Aneirin just dod ato fi a mynd, alli di just helpu fi efo, dwi angen sgwennu englyn. Ta? A jyst deutha fo gynna fo dy hun, do? Wel, do, o'n i, oedd o eisiau help ac o'n i jyst meddwl, wel, ti'n gwybod, ti'n cofio'r, ti'n fatha, englyn na, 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 englyn na, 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 na. Ma' 'na 7 sill, weithiau 8 sill, cyn bod y gwant. Waio, waio. 3 sill. 6 sill. 7 sill. 7 sill. A cymorth cynta. Mewn cwch banana. Englyn, englyn. Cofiwch beidio brystio. Englyn, englyn. Teimlo fatha machreth. Tafgyrch, cadwynog. Cywydd, cysgynog. Dafydd Emyr, pam wyt ti'n ymygwth i? Jafin Jenkins, Hafoc yn fy siaced i. Esgyll yn esgyn i'r etrychion pell. Wedyn fydd dy englyn di lot gwell. Aborigine, boy, erogenous, royal, ascot, ras, hippopotamus, heibio, Tottenham, heb jab, tetanus, Ginny, Ginny May, Ginny May Jones. Jackpot!